С добрым утром, уважаемые телезрители. Сегодня среда, 25 мая. Вас приветствует Янаульская студия телевидения. Уважаемые телезрители, наша сегодняшняя передача посвящена празднику Курбан-Байрам. Bayram reportajını biz Yanaul Meşidinden başladık. Kurban Bayramı bütün dünya Müslümanlarının en zor bayramlarının birisi. Bu uluq bayramga meşidlerimizge ulu yaştagı obaylar, opalar geldiler. Bu gaziz izgi kündə kurban gaydil namaz oqla, xoş gəməllər qılına, kurban şalına. Bu mübarak bayram Müslümanlarını tuğanlaştırışı, birləştirişi, Күңілдәрбіздәге бір-бірімізге алған рәнжешіні ғафу етіп, ата-аналарымызны, туғанларымызны, мұқтажлықта болған дин қардашларымызны еске алып, оларының күңілдәрін шатландыру күні. Ғайдил Құрбан күні барлық мүсілман қардашларымыз ертәңгі намазыны мәшітлерді жәмәғат білән оқилар. Құяш көтәріліп бір сағат өзғаш Ғайдил Құрбан намаз оқыла. Bu izgi tağda məşid manaralarından eytilgən ozan, qeybədət xanələrdə qılıngan izgi qəməllər xürmədinə qələm izgi nur bilən tula. Bu tağda məşidlərgə gəlib, qoyt namazında qatnaşuşu din qardaşları bizgə, beyrəm xürmədinə ilahiyyat yoluna birinci basqan ozan tağışlarını iştib, kungilin iman nuru bilən nurlandırgan yaş doğanlarımızga Rabbimiz xoş qılgan soğuklar birsəydi. Ең бәхетле дин қардашларыбыз, бүгінні қиблабыз Мәккеи мүкәрәмәді қоршылап, қош ғамәлін қылып, ислам дінінің 5-ші фарыз ғамәлін өтәп, Аллахы Тағалының рәхмәтіне ершелер. Құрбан ғайты бейрамының ең кирақыға фарызын өтемекке ұйылып, ұшылу имам ғайы жүрі зибәлікті қибла тарафына, қай сән лиллахи тағаля. İlahi niyet kıldık. Kurban Gayte Beyrami'nin iki rakamat parasını ütemekke, yüzümüzü yönettik kıbla tarafına. Yürü kuşku imamga, halisen lillahi tebeda. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن
Allahu liman hamida. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme esselamu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Cemaat. Kurban gayet hutbesini okuyoruz. Sigar bilen tırmak durunuz. Гайды Курбан көнне курбан чалу байлыгы жеткен һәр кешегә ваҗип эштер. Җинабел хак Кәүсәр сүрәсендә Раббың өчен намаз укы вә курбан чал дип буйра. Хак тагала курбан чалу ишыга әҗерем үзем кайтарырмын ди.
Гаят намазы бүту белән анда җыелган мусульман кардәшләр Курбан чалу нияте белән табигатыбызның иң матур җирләренең берсе Янаул елгасы буена киттеләр. Әйтергә кирәк, бу зур бәйрәм хакына Победа колхозы, аның рәисе Мазгут Кашап улы Кашапов курбан итеп сарык биргән иде. Бу изге бәйрәмдә курбан чалуның тирән фәлсәфи эчтәлеге бар. Монда исламиятның бөеклеге, Аллаһы Хак Тәгалә алдында әманәткә тугрылыклы булуыбыз ачыклана. Kurban şalı ümmetine ilk kere kagat nefil namazı okumakka yüzümüzü yöneltik kıbla tarafına uyduk kuşu imamga halisen lillahi teala. Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Курбан ашларыбызга мохтаҗлыкта булган дин кардәшләребезне, гарипләребезне, ата-аналарыбызны, туганнарыбызны чакырсак, бу эш туганлыкны, мусульманлыкны ныгытыр. Мәҗлисләрдә укылган дуалар, анда әйтелгән рәхмәтләр хөрмәтенә тирә-ягыбыз иман нуры белән яктырыр. Аннан соң Курбан бәйрәме район культура сараенда дәвам итте. Котлау сүзе белән җирле администрация башлыгы Назир Загитович Зиязов чыгыш ясады. Isiminden, administrasiya isiminden sizin barınızın açısı Müslüman dünyasının en zor, en büyük bayramları bilen, bayramı bilen kutlarga, işinizde, kurmuşunuzda, selametlik, unuşlar dilerde, dünya ilmindeki dilep, birge birge matur edip yeşerge yazsın idi. Bugün bir gerek de şartlıklı, müne, bütün kalkızlarımızdan, kalkızlarımızdan, umumen avul yerinden, şehrimizden, dinimizini sevgen, dilimizini yaratkan, Müslüman dünyasını anlap, bunda gelgen bütün kişilerle de zor rahmetlerimi bildiresim ki de. Şundan da bugün bile irtenden bizim rayonumuzun sentrında da, avullarında da şu zor bayramını tebrikler. Onu karşı alıp, Tatar, Başkırt halıkları, umumen Müslüman dünyasında bulan halıklar, beyrenli zurlap, kurban çaldılar, ilki grup ve denizini ayakta bastırıca tırışıp, birbirimizini anlayıp, yerden itip, dostlarımızını, kunaklarımızını, ota babalarımızını ziyaretlerine varıp, onları şiştartıp, onları tertip bitirip, umumən ilki izgi dualarını, izgi işlerini iske alıp, yaşayacak tırışlarımızdan önce mümkün kişi olmalı. İlki kızlar belirli bu işe, yine bizim kuşu zul meylemimizi zullar, bizim sakladığımızın ortak kaçırı için, bizim yardımcılarımız, Tatarıstan Respublikası'ndan bizim yaklaşarımız ve size ilgili duvar işe, Soban ayından, onun katakiyen başarılı, Hayır ilmi, hikmetli bilen bundan okusa, şulay olup, şulay olup, Pazar Şehir'in Vakit-i Kureyi Administrasiye Başkanı Selim Fezref Mahmut, hikmetli bilen bundan okusa, bizim yaklaşımımız, ufadan ilgilerimizi yaklaşmalarımız umumen, bizim için çığırılan, yakın itir, yine o zaman yıllarda bir yerde eğitimler gerek
buzlan meseleleri öşer edip iski olmayınca, bulgan indi, onu biz hazır kiri koytara almıyoruz. Müemmele ki bile ozaklı yılların 2-3 yıl içindeniz, bir bile ulu bulun işleri bile. İlki yüzünüzün kadar, oruç adetler iski alıp, onu kurmuş karşınız. Sizin akıllarınızda ulu bulun işlerinin kurmuşta orada bulan mürsübetleri genç bulunda benim ülkesinde bir kutu işlerisini, biz yerin biraz korkunların meşhur fikreşler anı dürüst edip anlar. Bak yazıca getirirseniz indi bu şekilde olup gidip şeyler bu şekilde olup arıp çekilip çıkmıyorlar. No, nefret edelim biz bu ülkele işler getirmişiz. Şunun için min bir sürü rahmetlerin ülkesin ile kovulduğun babalarla, olaylarla, babaylarla, ülkeye karşına da. Bire bugün salamatlık başlıklarımız, önce olur deyip, aslında yeşler, avuk nitelerinde, yeş bulunduşlarımına, sıradı dinle, ortağı bulunduşları, cismetine hiç sorumlu yaşı bir haftada uçma kılmadan bitindi o. Ağırlıklar çok bulgan, ilki turmuşta o bulgan. No, Tatar halkı, Müslüman halkı, şu ağırlıkları nişikte işine getirişken, birleşken, bir sinerisi yerden itken, zurna zur itken, kişini kişi itken, umumen dünya yerli bulgan biz. Elbette benim o zaman yıllarda uzunuzun sindirani kılaçlarının Yünnet uzakta hazırlı uylanmadan politikası orkasında ilimizde dapalını dinle getirip çıkardılar bulanır zamanlarını. Şimdiden de buna başka bir halıkta yeşevude bugün gününü ağır. Ama lakin nişik yine bulsa da şu bulan meselelerini dürüst gidip anlat. Anlamadan işlerle anlatırga tırışır. Kuldan kıyken işe başlık hizmetke birili bindi. Bir geçtesi bu meseleler bize dinle dalızını predel etsin. Nümeni beytesin ki bu buğun, ulu buğunlarla daha da bir mertebe zor rahmetlerim. Ne bu ülkede indi? Buna bir günde premier etsin ki suğuş yıllarında neydi dehşetli suğuş bulgan. Onda bir günde bizim abilerimiz, babalarımız, opalarımız suğuşta katlaşkanlar. Şu suğuştan son ağır yıllarda ilimizni kırgızganlar, ayakta bastırganlar. Nişik ağır yıllarda azlaşık ilimizni bir ülkesinden ikinci ülkesine zavutlar, fabrikalarını kuşirgenler. Şunda şın şından hizmet solganlar. Efendim bizimle biz, başımırlarımız gül ağırlıkla sılaşıklığına dünyanın işi kızmaşı bugün kumbayağına yaşayıp barı kattırışlar da var. Bu bir dürüst nesel bugün. Uranlarımızda, umumen avullarımızda da hazır kilit çıka başladı. Belikelerini kimsitü, katıl kızlarını rencitü, ulu ağaylarını, babaylarını yukta barıda rencitü. Bu bir Müslüman dünyasına bir direk bas bulmayan meseleler. Bana şunun için min itinip sürer edin barı kızında, burada kıygenimiz için bir zor rahmetler size. Şuşu nerselerini, ilki tokar kadetlerin, uruk kadetlerimizini eyle güzeli bir gelip ayakta bastırıp, dünyalar yenli bulsun idi. O bir tün artımda nebiz etine gün gide. Şunun için bir mınday bulanır zaman bulmaya şey olup geçer. Min sizi bir ütünüp sürümün. Rayınımızda bulan hukum sürden bugünkü tanışılık kolay varsın idi. Buna bütün halkın da ülüşü var. Onların da, kişilerinin de, orta boyun kişilerinin de, intelligensinin. Takım da bir mertebe bağımızı da, kusur, zor, Müslüman beylerimle katılıyorum. Sizde selametlikler dileyim. Dost yaşayık, bir gölep hizmetteşte, yerden gidip, kuldan kıyken bir şeydi. Nişikte üzülüze bulan, şu matur dünyanın sokak kalır gayretimizde. Yine bugün bunda bizden cinsler, kızlar, abiler, babaylar çok güne üzerinin küşüğüne kurabildi. Yerden gideler, meşit salı kazmasına indi. Şunun için kim derse bile yerden gide, bunu da yerden gitsek bir kıymet derse bulur idi. Min üzerinin ilk dersin, simyen bir isiminden bile şu meşit düzülü fonduna etrek güne üzerinin dolinin toşu kırtamen. Salatu ve selamu ve resulihi ve galahihi ve ashabihi ecmain. Hürmetli cemaat, sizinle Kurban Gayet'i beynemi bölen katılıyım.
Üzümüzün mahalle isiminden bu uluk bayramını ülkü babaylar yuvası boyunca ozan tavuşu bilen başlasak hayırlı olur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la Bismillahirrahmanirrahim.
وقنا عذاب النار الله خلفا. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا واليك المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. هر بربزگه تازالق سوالق إسانلق برسن خدايم. الله أكبر. Cemaat, varlık okunmuş Kur'an şeriflerine dua kılabız. Cemaat bilen kılgan dua, Peygamberimizin hadisi var, cemaat bilen kılgan dua kabul oladigan. Eğer de bu Peygamberimizin hadisini aşanmasak, bizden La ilahe illallah Muhammeden Resulullah digenin kelimenin La Muhammeden Resulullah digenin düşüp kala. Şunun için iman getirir kelimesi tulu bulmayı. Şunun için Peygamberimiz etken iken cemaat bırak kılgan dua. Elhamdülillah aleyhim gayrı mekdubi aleyhim ve lezzallim. Subhan rabbika rabbil izzeti gamme yasifun. Ve selamun galal mursalin velhamdülillahi rabbil galamin. Elhamdülillahi rabbil galamin. Esselatu ve selamu gala rasulihi ve gala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme nevil kulubuna bi hurmatil Kur'an bi rahmetin. Rahmat cemaat. Шулай ук бәйрәмгә багышланган зур концерт булды. Мөхтәрәм кардәшләр, мәчет бинасында хәзерге көндә дә дини китаплар, Коръән, дисбе, түбәтәйләр саталар. Рәхим итегез. Уважаемые телезрители, на этом передача на Ульской студии телевидения окончена. Доброго вам рабочего дня!